Hoy vamos a hacer una fogata. Estos ladrillos necesitamos. Entre más viejos, mejor. Luego, vamos a coger los palos. No pregunten de dónde los saqué, ni cómo los saqué. Pero bueno, aquí están. Necesitamos los más gruesos y largos palos. Vamos a poner 3 de momento para ver si se quedan. Vamos a hacer así. A ver si se quedan. ¡Listo! Se quedó parado. Para nada, intentamos 1.000.000 de veces, pero bueno. Si nos sale un alacrán, pues nos tocó ir para el hospital. Pero bueno, vamos a poner más cosas. Ya tenemos los 4. Esos 2 no funcionan, están muy grandes y el otro es muy corto. Tenemos que poner las ramitas más chiquiticas para poder que se queme. Por cierto, si van a hacer esto, tienen que dejar secando las hojas para poder que prenda. Porque si llueve y luego ustedes lo ponen a hacer, pues qué lógica va a dar, ¿no? Pues porque si está mojado y el agua con el fuego no... Yo quiero de lo que fuma este tipo. Ya quedó como una mierda, pero bueno, está bien. Está bien para hacer algo. No, mentira, no nos vamos a engañar, está mal. Pero bueno, ahora seguimos con las hojas. Si pueden ver, hay 2 tipos de hojas. Pillen, esta está verde, parece marihuana, y la otra está seca. Si escuchan, se puede tocar y uno hace así y queda nada. La que queda nada es la que vamos a usar, porque esa es más fácil de prender. En otro sentido sería al contrario, pero bueno. ¿Cómo? Estas que son poquitas, vamos a ver si podemos sacarlas. Esto y esto se va a poner por debajo. Tanto no, porque la vamos a hacer así. La vamos a partir. Primera vez que me sale. Y la vamos a meter por ahí abajo para que quede más candela, obviamente. Se lo vamos a poner por debajo, así, por debajo pero para arriba. Uy, madre, un látigo. Sí, como medio queda. Porque problemas técnicos, no sé qué me cayó. Ahora que le vamos a echar hojas, porque si no, no prende, a punta de palo no va a prender. Vamos a meter estos palos, lo vamos a sacudir aquí encimita para que quede así. Y bueno, luego le vamos a perder candela. Pero una fogata cuando se hace de noche, así que y ya está de noche. Entonces tenemos un foco ahí, vamos a apagar el foco. ¿Está? Y quedamos en oscuras. Vamos a hacer la caja ya para hacer esto. El día que estoy grabando esto, llovió, relampagueó, cayó granizo, otro poquito más y cae nieve, pero bueno, sufrimos las adversidades y vamos a ver si prende. Ojito que se prende, ojito. Ojo que ya está prendiendo, ojito. Pero está prendiendo el papel, necesito es que prendan las hojas. Graba de lejos. Dale. Uy. Más hojas. Hay que meterle muchas hojas. Con eso prende súper fácil. Con eso prende súper easy. Vamos. No prende. Vamos a tener que llamar a un experto. El experto, la ayuda del experto. El centro. Ojo. Ojito que viene la ayuda del experto. Tenemos la ayuda de un experto. Un experto vino a ayudarnos porque se nos apagó. Se nos apagó, así que vamos a recurrir al plan B. Tenemos la ayuda de un experto. Tenemos la ayuda de un experto. Ojito el experto. Más. Eso. Ahí está. Solucionado el problema. Miniatura. Y así es como se logra una fogata fácil en casa.